Hello, Kei Lianpi ngei. Kei Lianpi cih Facebook tunga kigenna te ah comment te simsukna part 2 video zom kik ni maw. Ina part 1 na en nai lo ten na sak un la, part 1 na en khin ten part 2 na pai nei leh. Hih tengah Zomi group, Zomi cihna group khat ah tena account mah in maw, a share na hi na comment pen 86 om ina, tua teng en suk ni maw. Ok, a thu bel i part 1 a i theihsa hi maw. All comments ah pai ni na, a masa pen ina kaito suk ni maw. Ok. Ya, Lian Siam ina ui kipilsak lelsa in mate hi pa, ui kipilsak lelsa in mate hi pa. Uite pen citak mahmah hi. Ok. Pau Boi ina Moses Lian ci. Moses Lian cih min khong om takpi hi. Ngai kei bel hi kei ngai maw. Ahihna a pulak khia Siang Ngam pen picinna hi zaw ci. Thank you so much, Pa Khai. Pa Khai pen i ka neu lai ua Zofa khong kai deuh cianga, gawlpang siam mahmah khat le dainuci siam mahmah khat hi. Lungdam ei Pa Khai. Shalom Sungno ST ina haha ci. I hihna pulak ngam kei leng mipi in belhhuai hong sa lo ding hi ci. A cihnopna a post pen hi, a post pen kua cih kithei lo maw. Tua hi na, i hihna pulak ngam ding thupi, kei ka hihna tua dan hi. Nang i kap ina dam sawt hen ci. Lungdam ei, nang i kap. Khawl Muangpi. Ui hai. Peter Kim ina Zomi le Zomi na sa uh kiduh maw ci. Ok. Na hai na mawl uh online ah phulak lak kei ta peuh un. Online ah, dena Ketina Guite ina, khatvei hi lamah zong tanu mah hong sem ina, dena screenshot pen mah tawh hiah hong kipan zel ina. Online ah hai cekcek kei ta peuh un ci. Mi i dem zawh lohte a kikoko ngeina hi ci. Ka poina maw. Mangpi Zomi ina Moses Pau khong tawh kiteh thei lo ding hi gen vet ken ci. Mai Moses Pau pen amah Lai Siangtho zong theina maw, a gen pawlkhat ahi vet lo om sam hang pawlkhat a thei bel thei hi maw. Aman le aman lo bel thu khat hi, a gen bel thei hi maw. Kei Mangpi Zomi kilamdang kei, kilamdang kei sang unau hileh kilawm sa lai ing ci. James Thangpi in maw. Ok. Ketina Guite mah ina ken tel lua e ci. Bawi Dal ina Moses in a lungtom ah sintom lua ahih manin bang gam gal etin si hiam, a tunnopna mun tung zo lo hi. Amen. Lai Siangtho tangthu mah hi, thupi hi. Zamung ina tukum pen Zomite kiko ziahziah kum ahi a le guai ci. Zomite kiko ziahziah kum pen tukum pan bek hi lo ina, nidang pek pan hi maw, Facebook tungah ngeina hi. Ina. Ok, ya. Ketina Guite mah ina tanu sem ina. Hih munah tawmcik khat bel tam pian ta sa kei ve. Ketina Guite le Zomi Federal Union USA le hih Zomi News tua teng pen a kipattenna khat bel om dingin um pong hi maw, ka um mawh pong hi. Mawk aw, vaisa uh cei leh ci laf kimin maw. Ketina Guite in haha ci. Aman tanu mah ang sem zel ei. FACK ci mah, fake account a ci nuam hi maw, fake account vive tawh hih kei leu cin lah lauhuai hi ze. Na lauhuai, lau ding om kei ngei guai. Kei nong lau uh leh nong lau kei vo, kei nong it mahmah ngei, tua dan hi. Thudang teng, thudang dang teng sangin innkuan sung tek buaipih thei leng nuam pen ei. Mai. Sep theih lah nei lo, thu theih lah nei tumteng lo, thugen khat om leh zahpih zah gogote bel a level sang veva lo kha ding hi. Tua dante bel level sang lo ding hi ci. Ok. Vaisah hui maw ci. Mipi tungah zaksakna PDF Zoland min tawh nasiatakin fundraising zong Pasian ompihna tawh kilawhcing mahmah hi. Ahi zong dollar 60,000 omna lam kithei lo cih kikankhiat tak ciangin ZNTV neipa le hih Pu Mung in amau mimal khut sungah mawk hum gawp cih ka tel uh ciangin na ka sa mahmah uh hi. Minam it ci-a a pau buabua hangin sum dal khat dal nih khawng peuh i muh ciangin i lungsimte kilamdang pen a bang samsiatna hi peuhmah ding hiam? Na sa mahmah ing ci ei. Ciangke Kim in ah. Ina, hih tengah PDF fundraising min tawh fundraising kibawlnate sum mang cih dan om lo in ah, sum sai in pongman a kisit in ah, hih dan in ah sum kihum si mai zong bang ahi zong om lo. Tua ciangin ah dollar 60,000 a kingahna fundraising pen om nai lo hi maw? Tua hong gen nuam ing ei. Ina hih pen fake account tawh a ki-post mah in cin, account pen lut nawn dah ni in ah, privacy ci ni in ah, hih pen thuman lo hi cih hih panin ah hong gen pah hi ing ei. A dena Keti, Keti, min ka lawh dan a man kei nong maisak un ah, Ketina Guite in tua sum hong piak uh ciangin na kigawm ding hi uh ei. Ci, fake account le fake account kidawngsak ni maw, en bel na ni maw. Hazatna lungsim nei na hih lam kiphawk o. Nang ui su zaw mah ci, ci Sumbawi, Sumbawi in. Ketina Guite in ah tua hi ve ci in ah, dena fake page a bawl pen tawh maw. Ama bawl ci ziau ni maw. A bawl pen tawh reply kik ei maw. Ina Ketina Guite in pen reply pen lawp mahmah sang. Ina ahi thei leh, kei bang nidang ciang marketing khawng ka bawl ciang maw, reply a pian ding ngiat in kei bang muanthana ka deih nam hi bang ci leh, kei bang reply pen hat lo e maw. Reply pen hat lo in amah reply hat ai ciangin ah, business a ding a hoih mahmah ding in lamen ing ei. A tua pa tawh, a post pa tawh kong cihnopna hi kei in, mipite bel gamdang pan hong kipilsak leizel uh ei. Gam le minam a itna uh bel thei mah hang, ahi hang thutel nei lopi in pau lawklawk ot muaimuai huai kei ei. A thuthei a tel a a gente pa lo, a thei a tel a thuman a gente bel respect ci ei, Tha Sung. Ok. A muk kawlsin tawh, kawlsin tawh pei velvel sak ve ua a pilna dingin. Muk khawng tua dan hi tawh pil khawng ahi le bel, i theihna tawm in ci ken bang, thei ngei ngei maw. Ina, amau i theihna pen tawm in ci. Dena Ketina Mung Guite mah in ah, ama limbawl teng mah tawh maw, ciamtakin ah comment tawh ngaihsak zel ei. Gamdang pan huhna sum hong tam luat teh makai ut zong kitam semsem ahih manin hih banga vai na hawm ung ei ci. Ok. Cawta ni maw, tam lo ta. Ui ai pah ke nang bang buaipih a. Buaipih na ui ai pah ke nang bang buaipih a ci. Ban lah lua maw ci, Kimpi Li in ah. Cin Sian Sum sihna thu ci in ah hong simsuk daudau nawn kei ning in ah. A nuai ah Sia Thangpi ci in ah, Sia Thangpi ka dot uh leh Sia Thangpi in thei kha kei ung ci in ah, i pen lawmten hanciam taka a bawl uh hi maw. Ei, lai a zong siam sang ei. Ina, Zomi sungah mailamah movie hoih nono, script hoih nono ngat suak lai nading un ah maw. Lunggulh hang ei. Direct in hong post kik ve. A thatte i muh loh hang kician sa ing ci. Hong khup sia takin. Kisun pian ka sak mah hi ci, Peter Piang in. Hoih tak ngen sin vua Moses Pau tawh kisun maw. Ok. Ka aw bel khum zaw sam hi lo maw guai. Good news ci, Nau Khup ST in ah. Good news, new le news i a ciang tawm cik khat tua zong mailamah News cih ciang thuthang hi na, new cih ciang a thak cihna hi na. Thuthak, thu a ei khong i cih ciang a pen good news ci leng. Hi na, hoih ei, a thak hi, i cih leh pen good new, tua dan ci leng maw. Ok. Lungdam, ong nung ko un la. Ong ko dah un. Maw. Amah zong hi kisa mahmah ta hi ding hi ven maw ci. Self confident pen a thupi mahmah khat hi na, a hiang tua dan a kei hi kisa ing ei ci a kigen cih dan hi kei. Kei lianpi pen kei theihna ciang ciangah mi nunnem, mi thunuam, Pasian zahtak thupi, khua le gam a it, minam it mahmah khat hi in zahtakna ka pia hi ci. Lungdam ei sanggam Muan. No, mi hai tata in mi thupi lamte a siat theih nading a na gengen uh hang, Pasian pen thuman mite Pasian bek hi. Amen. Kei lianpi dan a lungsim picing a neih ding le thuman a gen ding mi tampi kisam mahmah hang ci. Kei zong kicin lohna le gitlohna tampi mah tawh a om khat hi ing in ah, ahi zongin ah i dan in hong kigen ciangin ah kei le kei kipuahphat nopna lungsim tampi nei in ah, lungdam mahmah cih hong ko ing ei. Ahi zongin ah kilawm kisak ing maw. Hi in ah, ken zong a tawpna kigen dan maw, kei dan cih hi lo in ah, lungsim picing le a thukhual mi pen ei mi sungah tampi neih ding kisam mahmah le lunggulh mahmah hang ei. Lungdam ei sanggam Muan. Nang zahtak bek hi in cia ci ei, Salai Mawia in maw. Ok. Ei mite bel kigen sia lo a, zingvai kihawm thei lo tawh kibang ve aw. Hi in lam khat pan na pen i gensiat le zong maw, a hang, a thu a facts danin gen leng pen tampi phattuam lawm dingin ah kipuahphatna tampi om thei ding. Ahi zongin ah i muhdah mana i lang lekpi a i gen le bel tua bel kitotna khong piang ding maw. Ahi zongin ah deihsakna le itna tak tawh hoihtak i gen le bel khantohna a piang ding cih danin ah kei mu ing ei. A kigen khempeuh zong kigensiatna danin ah i tuan lo ding. Gualnam Mung in ah, Kei lianpi khangthak mipil. Guai, mipil hi peuhmah kei ngei, mi mawkmawk kha ding ngei. Lungdam ei Gualnam Mung. Kei lianpi phia uih lua ci ei Daniel Langpi in ah. Pina tawh na nak na hum vo. Mawk aw, dah huai sa ngei ci ei Mung Bawi in ah. Heu hau geuh ci ei Thangthang in. Zoland Science, Shine, hi zaw Science kei in, Shines. Ka aw man kei le, sorry. I lungnuam hi Jesu muang leng. Khualpau in ah Kei lianpi dam sawt hen ci, lungdam ei. Zamuan, Zamuan. Telkhial kei ni, amah zong vlogger khat mah hi, free hi lel ei. Reaction bawl i cihte sam, i cih telsiam ni, kuamah a gensia hi kei, telsiam ni maw guai, Zomite khantoh lam a manawh hi hang. Lungdam ei Zamuan, tua dan a reaction, ka reaction video tha nong piak ci mai ni maw. Na vlogger hi ka ut hi na, vlogger bel sem zo na keng. Ahi zongin ah content creator i kici tam maw tua dante. Ahi kei leh reaction video makers kong i ci dang ai. Na video hi dan a. Tua zong video ong bawl hi ing in ah. Ahi zongin ah vlogger i cih tak ciangin ah i paina khong video a kila tuate, tua dante pen maw. Hih mun pen tua dan, tua dan hi ci a kigente pen vlogger kici in ah. Ei mi sungah lawh theih lian ding a kei bang thei pak keng maw. Ina vlogger zong a lunglut ten nong bawl ua nong om nading lunggulh ngei. Chiang Mai lamah kei zong sum khong ka nei a, GoPro khong ka lei zawh ciang ka bat phak tantan ci ni maw. Gentehna Kawlgam a omte a ding Malaysia na tun na muh ngei nai lohna uh ahi hang, no a pai ngei dana na muh theih nadingin ah kician taka hih pen KLCC ina, hih pen a paina hi na, meileng tawh kipai ina, tua zah tua zah bei hi, sai tua zah tua zah om hi ci dana kipan a maw, kician taka gamdang a omten zong KLCC a muh ngei lo hang, KLCC a muh ngei dana ka video tungtawn a maw, a muh ngei dana kingaihsun a, KLCC hong pai takpi ciang, aw, hih teng pen tua dan hi, hih ciang tua om hi ci dan a theih nadinga tua dan video khat pen nidang ciangin ah bawl ka sawm le ka ngimna khat ei, thungetna tawh phawk vo, lungdam ei. Ken khialsak ing, siate ci-a bangmah pau ngam lo pumgup kei. Hih dan setset ding hi zaw. A muhdan, a muhdahna hi loin man i sak lohnate a kigen mah ding hi a ci hi ngei. Khaibawi ST lungdam ei. Tua Khaibawi ST genna dan ei. Amah kua ci-a amah tawh kisai a gen hi lo in ah. Tua reaction video pen maw. Reaction video en nai lo ten zong hong etsak un, description ah na koih ning maw. Hi na, hih tengah zom kik leng. Hi na, ka muhdah mana ka gen zong hi lo in ah, a thugente hih dan, hih dan hi zaw, hih dan hi cih dan a gen hi zaw ing ei. Hi na, kei gente zong tua dan hi lo hi, tua dan hi zaw hi na cih uh leh zong welcome maw, no zong gen khuan nei uh teh ci. Ex ngah ta maw, a nuam bak na ci. Na zawlpa ci. Deih lo, deih lo ci maw. Marian Boiboi le Kuku San, Sally ut lua hi vaw ci. Sally pen ka kikholhpih ka lawmte nong thei inteh, ka ut loh ziam maw hi na. Sally ka hih loh nading hong hanciampih vo. Thank you. Tua hi di ci. Na. No comment maw, Darpaute innkuan in good ci. Mipite, ZSU palaite. Lau vat ing ei hiah video aw tawh kihong in ah lau vat ing ei maw. Khangno dingin thu thei mahmah hi. Siate thugen nangawn muibun taka a dawng kik setset thei mi khat hi. Hih dante pawl mi tampi kisam hi. Lungdam ei, hi mai. Kei gentehna kei a danin bawl un a ci keng ei maw, no zong, no idea tawh, no i muhzia, no i sanzia tampi, no i pilna, no i theihna teng hawmsawn leu cin tampi, mipin khantohna nei dingin lamen ing. Ka cihnopna ah kei video khat hangin mipin tampi teng khantohna nei ci, a ci dan hi keng in ah. Kei genna sungah zong a hoih lo na zong, aw hihte hoih lo hi cih dan a kipan maw, pilna la ci ni. Hi na, hiah Katina Guite in ah reply zel in ah, amate tawmcik khat kan ta ni maw, ama hong bang ta ding ahih tak ciangin ah, Katina Guite mah in ah khatvei comment kik in ah. Ok, zo ta ni maw, amah fake account te pen bangci a mun pia lo leng amau nuamsa thei, amau i lunggulhna pen tua ahih tak ciangin ah. Tua kipan Katina Guite i comment a om lai leh hong cawh ding hi ngei. Peter Khup in ah XXX ci, Moses, Mason Mount maw, Mason Mount pen bawlung siamte min hi na, Chelsea player khat hi na, a mel hoih le a siam mahmah khat hi, min hoih mahmah khat hi. Moses Pau tawh nu unau hi kei, na zuau bek, na zuau bekbek hi ve ci ei maw. Hih pa omna Pu Du ahi na, a thei nuam om ci. Pu Du hi kei. A phak, i phak lohte kigensia, kihui pha ci David Kumphin maw. Zomite ngeina kihaza hi den ci. Kipumpilsak cihte hi. Ci. Na, ka kipilsak luat khak leh, sorry. Peter Khan in ah, a u Pau tawh a kibang mah ve, a mit dildul sop, kiluteisak mahmah, theih loh nei lo, teltum, teltum tang om lo cihte pawl. Na. Ok. Moses Pau tawh ka kisun na na. Kei le kei hoih tak man hon na ka na kiat ko ding ai. Amah hoih zaw sam e ka cihna hi. Hi ve aw, Son Piang in ah, hi ve aw, khan thuhilh sin. Hih pa theih loh nei lo, tel nei lo in maw vaisah ci. Na, a tel zaw, a thei zaw na om uh leh hong lak un la, no, na pilnate uh hong, mipi hong, na, hong theisak un, mipi hong pilsak un ci hong ngen ing ei, lungdam ei. Hoih a sa kai ve ken, lianpi pen ci. Ok, di lun lungdam ei. Au, en vo, nungak ten hoih hong sa ei. Wow. Mangpi Zomi. Zuau thungen hong lawh vak ei, haha. Mi mawkmawk lang bawlbawl lo, no zong kuamah in hong enpi lo di, ok. Kiuh no thia ci. Zuau gen khawng tawlat dia pha hi ci. Mangpi Zopin maw, Mangpi Zomi in ah zuau gen hong ci, zuau gen kei leh a bang pen a zo hi a, bang pen a zo lo hiam cih zong hong lak leu cin. Bang hang hiam cih leh khatvei ciangin ah a thuman pen bang cih thei kei leng a zo pen zong bang cih thei lo ding e. Ahi, zong siang maw. Hih pa mah kipilsak bangmah pi hi kei. Hi mai, bangmah pi hi vet keng in ah kipilsak cih bel i no mimal kim ciat i nong muhna tawh kisai pen in teh in ah, kei nong kipilsak zek hi ding ki-um ing. Kipilsak hong ci tam luai ciang. I don't know what to do, okay? Ka cihna ding hong thei tuan keng ei. A man mah hi in teh, in mailam ah ka kipilsak loh nading hanciam ning ei maw. Min nang zong Zomi sungah mi mawhna bek mu thei a awngka khat khat hi ci lel ding hi, ci Ismael Nem in maw. Zazan. Shine Cing in ah Zazan, Zazan. Kinak pilsak satak ngei hi pa, a kuate hiam? Ci Mongtau Naihte in ah. Oi, kipilsak ci kan khua khong ui kau e. Ka kidop mahmah kul in ci maw. ZFU PDF te mizat khat zong hi, ci Sangphu in ah. ZFU PDF te mizat cih kei in ah, i gam a dingin ah i pan theihna tek pan a pang hi, bang cih leh, en i gam a dingin ah kipang thei lo maw. Ai ciangin ah gamdang panin ah i hih theih bangin ah a kipang cih dan hi zaw hi. Lungdam ei, nong theih ngeingai uh maw. Kei bang, i bang a hong kithei ngeingai ding um khang in ah no hong tel lo cin ah lungdam ei. Ka comment piak di pa mai se hi hi, ci Sian Mai in ah. Maria Cing in ah nui ei maw. Ok. In Zomi group a comment teng pen tua teng hi maw. Comment tawh hong gen a, tha hong pia, hong thei mimal kim tungah lungdam hong ko ing. Na comment te uh pen tha ngah mahmah le thupi thei sa mahmah ing in ah zong i tampi kei a dingin ah kipuahphat nading le, bang a thutheihna kibehlap nading tampi, thu ngaihsut beh ding tampi hong pia ahih manin lungdam mahmah ing. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.